peb kwv tij koom deev ib tug hluas nkauj, thaum kawg tus tij laug thiaj li tau yuav. Noj qab nyob zoo txog tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv kuj yuav los tham ib zaj sab sij huam neej neeg pub rau peb sawv daws tau mloog ua ke thiab. Txawm hais yuav muab tham mus tau zoo zoo li cas no los sawv daws ho kuj ho sib coj los nrog kuv mloog thaum pib mus kuj txog thaum xaus, sawv daws thiaj li yuav paub hais tias zaj sab sij huam neej neeg ntawm no nws ho yog mus zoo li cas tiag yom. Yog li no zaj sab sij huam neej neeg no kuj yog tuaj ntawm kuv ib tug kwv lub npe hu ua Xwm no. Nws kuj hais rau kuv hais tias nyob rau lub sij hawm ntawd nws los kuj tseem yog ib tug tub hluas uas nws kuj yog cov neeg zoo nraug tha ma das thiab. Nws kuj yog ib tug neeg hais lus keej thiab kuj txawj dag thiab, hais lus tham lus yaim nplaig lawm lus thiab txog qhov tias los hluas nkauj yeej nyiam thiab. Txawm nws ho tau tham tus hluas nkauj twg los nws yeej kawg tau deev thiab tau nrog pw thiab xwb ntag, cuag li yuav khav no na nws hais na. Ces nyob los rau xyoo ntawd no peb caug ces nws thiaj li tau yaum nws tus npawg Meej thiab nws tus txiv ntxawm ib tug tub hu ua Koob no. Lawv peb me kwv tij kwv npawg thiaj li tuaj mus ua si nyob rau sab Phoo Xab Vam Xeev Khuam. Ces lub sij hawm thaum lawv tuaj mus ces lawv kuj hu xov tooj rau lawv cov hluas nkauj uas lawv yeej tham tham swm swm lawm ces ib leeg ib tug hluas nkauj tuaj mus thiab ntag. Ces ua dab qhuas tiav ces lawv kuj tuaj mus, lawv thauj ib leeg ib tug hluas nkauj tuaj mus ua si peb caug nyob rau Xeev Khuam. Ces lawv kuj tuaj mus ua si nyob twb yog txog rau hnub xiab plaub ntawd ces lawv cov hluas nkauj kuj hais tias peb twb tuaj ntev hnub lawm thiab ces peb rov qab mus tsev yom. Ces Xwm kuj hais rau cov hluas nkauj ntawd hais tias yog nej mus los nej mus ua ntej es peb nyob tag kis peb mam li los. Ces cov hluas nkauj hais tias yog li ntawd nej tsis mus ces peb mus ua ntej lawm es nej mam li lawv qab los no na. Ces Xwm kuj hais tias ua li ntawd los tau no ces tag kis kaj ntug ces lawv kuj muab cov hluas nkauj xa los rau tom khiu tsheb ces cov hluas nkauj kuj los tsev lawm. Ces Xwm kuj hais rau Xwm tus npawg Meej thiab tus kwv Koob nkawd hais tias, Ob yawg, hnub no hluas nkauj mus tsev lawm ces peb tab tom lawv mus tham hluas nkauj tshiab ntag na. Tab sis peb mus tham seb leej twg puas lawv hluas nkauj tham li cas ces ib chim peb mam li los rov qab los tim chaw xwb na. Ces hnub ntawd lawv kuj mus yos tham hluas nkauj ua si ib hnub, twb hnub qaij nroos puag pem roob ces lawv mam li los. Ces los ces Xwm txawm hais rau Xwm tus npawg Meej thiab tus kwv Koob nkawd tias, Ob yawg, puas khwv thiab na neb na? No ces tus npawg Meej hais tias, Kuv laib tham ib niag hluas nkauj thiab tab sis mas kuv coj mus ncig roob ib hnub no, neeg coob coob tsis laib ua cas li a. No yawg kwv Koob ces yeej yog tib neeg txaj txaj muag thiab ces hais tias, Ntuj, txog qhov twg los hluas nkauj qaim rawv hluas nraug thiab xwb, tus yus nyiam ces lawv qaim rawv xwb es tsis laib tham li a. No ces Xwm txawm hais rau hais tias, Koj ces txhav dhau hos yawg. Ces nkawd txawm hais rau Xwm hais tias, Yog li koj ne? Xwm txawm hais tias, Peb cov no yuav seem na, txog peb tes lawm ces tsis pub dim li hos. No ces nkawd kuj hais rau Xwm hais tias, Koj tus koj ntshe lam tham kom zoo mloog xwb. Lam tham kom zoo mloog li cas na? Seb neb puas nrog kuv tus hluas nkauj ntawd pw xwb mas, yog nrog kuv tus hluas nkauj ntawd pw ces ib me chim kuv hu tuaj nrog peb sawv daws pw seb neb puas kam mas. Nkawd kuj hais tias, Qhov twg na koj tus hluas nkauj koj niam hais npaum li ntawd muab wb saib saib puas zoo nkauj thiab. No ces Xwm kuj muab Xwm tus hluas nkauj tshiab ntawd rau nkawd saib thiab no na. Ces Xwm muab Xwm tus hluas nkauj tshiab ntawd rau nkawd saib, muab cov duab rau nkawd saib tag ces nkawd kuj hais tias, Ub, kuj zoo hlub tsawv thiab, xav tau koj mus ib hnub no no yom. Nkawd hais li ntawd rau Xwm tag ces Xwm kuj hais tias, Ua li ntawd neb puas kam nrog pw no, yog tias nws kam nrog neb pw na? Ces nkawd kuj hais tias, Ub yus, twb yog koj tus hluas nkauj lawm nws ces kam nrog wb pw no, yog nws kam nrog wb pw wb yeej kam kiag thiab na. Xwm tias, Peb cov no mas hais ces yeej laib xwb na, yog tias neb kam na. No ces nkawd kuj hais tias, Yog li ntawd koj sim hais tuaj, hais tuaj ces peb peb leeg nrog nws ib leeg pw los wb yeej kam tiag. No ces Xwm kuj hu kiag xov tooj rau Xwm tus hluas nkauj hais tias, Hmo no koj puas kam nrog kuv mus ua si na los? Ces nws kuj hais tias, Mus los tau kawg. Ces Xwm kuj hais tias, Yog li ntawd kuv noj hmo tag kuv tuaj tos koj na. Ces tus hluas nkauj kuj hais rau Xwm tias, Koj tuaj los laib kawg tab sis mas koj txhob tuaj txog pem peb tsev. Koj tuaj txog nram kev tshuam ces koj hu xov tooj rau kuv, kuv mam li tuaj ntsib koj nyob rau nrad ces wb mam li mus xwb. Ces Xwm kuj da dej tsuag tsuag thiab noj hmo tsuag tsuag ces Xwm kuj npaj kiag. Ces lub sij hawm tus Xwm npaj laib ces Xwm kuj caij tsheb nrov rig mus nyob kiag nram kev tshuam tos. Ces Xwm kuj hu kiag xov tooj rau Xwm tus hluas nkauj ces Xwm hais tias, Kuv twb tuaj txog nram kev tshuam lawm, yog hais tias koj noj hmo tag lawm ces tuaj wb mus ua si. Ces lub sij hawm ntawd no ces Xwm tus hluas nkauj kuj npaj kiag tsuag tsuag ces Xwm tus hluas nkauj tuaj kiag rau nram kev tshuaj thiab ntag. Tuaj txog ntua ces thiaj li hais rau Xwm hais tias, Pais lawm. Ces Xwm thaum Xwm tus hluas nkauj los txog tom kev ces Xwm twb muab ua ib teg tag lawm no na. Ces lub sij hawm ntawd ces Xwm thaum los txog rau tim lawv chaw so ces Xwm kuj thaum los nkag kiag rau chav lawv pw hauv thiab. Ces Xwm txawm hais rau Xwm tus hluas nkauj hais tias, Yog peb peb leeg nrog koj pw koj puas kam na? No ces Xwm tus hluas nkauj hais tias, Kuv yuav li cas kam na? Nkawd twb tsis tau nrog kuv tham thiab kuv twb tsis paub nkawd, kuv tsuas yog paub koj thiab kuv nyiam koj xwb thiab koj nrog kuv tham xwb. Yog nrog koj pw mas kuv kam thiab, tab sis mas yog nrog nkawd pw thiab ces kuv tsis kam. Ces Xwm kuj hais rau hais tias, Txawm koj kam thiab tsis kam los lub sij hawm no los txog rau ntawm no lawm ces peb yeej yuav ua mus li thiab yeej yuav nrog koj pw mus li. Ces Xwm tus hluas nkauj kuj hais tias, Lub sij hawm no los txog no lawm koj ho hais li no rau kuv los yeej tsis ua cas, tab sis mas yog nej peb leeg nrog kuv pw lawm ces tag kis kaj ntug li cas los kuv yuav koj lawm. No ces Xwm kuj xav hais tias lees kiag, lam lees kom tag xwb no ne, qhov Xwm xav na. Ces Xwm kuj hais tias, Ua li ntawd kiag na, yog hais tias koj kam peb peb leeg nrog koj pw hmo no lawm ces kaj ntug tag kis kuv mam li yuav koj kiag. Ces Xwm tus hluas nkauj ntawd kuj hais tias, Yog koj hais khov npaum li no ces kam los kam, tab sis mas tag kis li cas los kuv yuav koj, kuv yog koj poj niam lawm. Xwm tias, Ua li ntawd kiag no na. Ces hmo ntawd lawv kuj peb leeg nrog Xwm tus hluas nkauj ntawd pw ib hmos kaj ntug. Ces lub sij hawm no ces thaum lub ntuj kaj ces sawv los ces Xwm tus hluas nkauj txawm zuag kiag Xwm dua ris thiab tuav kiag lub tsho nrog hais tias, Tsam no ces kuv tsuas paub tias yuav koj lawm xwb, kuv tsis mus tsev lawm, mus tsev los kuv niam kuv txiv lawv yeej yuav cem kuv thiab kuv tej nus lawv yeej yuav cem kuv xwb, kuv tsis mus tsev lawm no na. Ces Xwm kuj hais tias, Kuv tsis yuav koj lawm, peb peb leeg twb nrog koj pw lawm, kuv tsis kam yuav koj lawm. Ces Xwm tus hluas nkauj hais tias, Nag hmo koj twb yeej cog lus rau kuv lawm tias cia nej peb leeg nrog kuv pw, koj mam li yuav kuv no ne. Ces Xwm tias, Qhov ntawd kuv tsuas yog lam dag koj xwb na, ua cas koj yuav mus ruam ua luaj li? Txawm yog kuv ruam kuv thiaj raug koj dag, ces tsam no kuv tsuas tuav rawv koj no ces kuv yuav koj lawm xwb, kuv tsis tau hais dab tsi li lawm. Ua rau kuv txoj kev ruam thiab kuv txoj kev xav lawm xwb no na. Ces Xwm txawm hais rau Xwm tus hluas nkauj tias, Txhob ua li koj mas, kuv mam li yuav koj tab sis mas cia rau lwm zaus no. Ces Xwm tus hluas nkauj kuj tias, Tsis tau hais lwm zaus, tsis tau hais lwm npaj li, npaj no ces npaj no xwb, mus ces mus xwb. Ces Xwm kuj hais tias, Yog koj tseem ua ntau thiab ces kuv ntaus koj ntag lauj. Ces Xwm tus hluas nkauj kuj tias, Koj yuav ntaus los ntaus, vim rau qhov tias koj twb dag kuv lawm ne. Koj yeej tias nej peb leeg nrog kuv pw ces koj mam li yuav kuv no, kuv thiaj li kam nrog nej pw ne. Yog zoo li no ces kawg kuv yuav koj xwb, rau qhov yog kuv tsis yuav koj ces kuv yeej yuav raug nej hais rau qhov tsis zoo xwb. Ces Xwm hais tias, Yog koj tseem tawv ntau thiab ces kuv ntaus koj kiag xwb ntag. Ces Xwm txawm ua ncaws tau yim plaws pliag thiab nrig ya liab pes vog ntawm Xwm tus hluas nkauj ntawd ntsej muag ntag. Ces Xwm tus hluas nkauj kuj chim heev lawm thiab ces nws kuj thau kiag lub xov tooj los hu kiag rau nws tus nus, qhia tsuag tsuag lawv teb chaws nyob rau nws tus nus thiab. Ces Xwm kuj hais tias, Txhob ua li ntawd, Xwm mam li yuav no. Ces Xwm hais nws los nws yeej tsis mloog, vim rau qhov tias Xwm twb dag nws lawm. Ces nws yeej ib sab tes tham xov tooj, ib sab tes tuav rawv Xwm dua ris xwb. Ces tib pliag zoj nyuam qhuav muaj li 5 nas this Xwm nkawd twb sib tham tsis tau tiav tsis tau nkag siab, ces nws tus nus twb hais tias, Neb nyob kiag rau qhov twg? Ces nws rov qab qhia kiag rau hais tias nyob kiag rau thaj tsam li no li no, piav kiag tsuag tsuag tag nrho rau xwb ntag. Ces nws tus nus txawm siv tuaj khob kiag qhov rooj qhib plho los. Ces Xwm tus hluas nkauj no tus nus kuj hais rau Xwm tus hluas nkauj hais tias, Yog ua li cas? No ces Xwm tus hluas nkauj kuj piav kiag hais tias yog Xwm nrog nws pw ib hmos es Xwm tsis kam yuav nws, es nws thiaj li tuav rawv Xwm dua ris li ntawd, es Xwm tseem yuav muab nws ntaus thiab nws thiaj li hu rau nws tus nus ntawd. Ces Xwm kuj hais tias thaum khuv Xwm tsis kam yuav nws los twb yog lawv peb leeg nrog nws pw lawm, es Xwm thiaj li tsis kam yuav no na. Ces nws tus nus ntawd kuj nug hais tias, Ua li puas muaj li tus phooj ywg no hais? Ces Xwm tus hluas nkauj hais tias, Yeej tsis muaj li ntawd, kuv twb tsis tham nkawd, kuv tham nws, kuv nrog nws pw xwb. Tab sis mas nag hmo nws hais tias pw ces hmo no kaj ntug ces nws yuav kuv, ces tag kis no nws hloov siab lawm kuv thiaj li hu koj. Ces yog li no ces tus nus kuj hais tias yog li ntawd ces kom Xwm cia li yuav nws xwb. Ces Xwm hais tias, Kuv tsis yuav vim rau qhov peb peb leeg nrog nws pw lawm, koj tsis ntseeg los kawg koj nug kuv ob tug phooj ywg ntawd, nug kuv ob tug kwv ntawd. Ces lub sij hawm ntawd nws tus nus kuj nug kiag ob tug ntawd Nuj Koob thiab Npaj Nkws hais tias, Ua li neb puas tau nrog kuv tus muam no pw thiab puas muaj li tus phooj ywg no hais? Ces Koob thiab Npaj Nkws xyov yog ntshai plaub lawm thiab los xyov yog ua li cas no na. Ces Koob thiab Npaj Nkws kuj hais tias, Wb tsis tau nrog pw, wb yeej tsis paub. Wb pw wb tim no, nkawd pw nkawd tim ko. Ces kaj ntug no ces tus muam ntawm koj cia li tuav rawv wb tus tij laug ntawm koj dua ris xwb. Ces nkawd sib tham tsis nkag siab nkawd thiaj li hu xov tooj rau koj xwb. No ces Xwm chim heev ces Xwm thiaj li hais tias, Ob yawg, nej txhob dag dag, mej nag hmo tau loo yog peb tau loo ua ke no peb sawv daws nrog pw no es ua li cas tsam no neb hais li neb? Neb hais li neb ces neb ntshai poob nyiaj nrog kuv thiab neb thiaj li hais li neb rau kuv lawm xwb. No ces Koob thiab Npaj Nkws kuj hais tias, Wb tsis paub no yawg na. Tsam no yog koj teeb meem koj daws koj, koj txhob liam rau wb, wb tsis tau nrog koj tus hluas nkauj pw ne, koj pw koj ib hmo no wb yeej tsis paub na. Ces tsam no ces Xwm hais li cas los Xwm hais tsis yeej lawm ces Xwm tus hluas nkauj ntawd tus nus thiaj li hais tias, Seb koj puas yuav los tsis yuav xwb, yog tsis yuav ces hais zoo zoo xwb, ho yog yuav los kuj coj zoo zoo xwb, tsis xav kom ncha teb ncha chaw tshaj qhov no thiab. Ces lub sij hawm no ces Xwm thiaj li hais tias, Li cas los kuv yeej tsis yuav vim rau qhov hais tias peb peb leeg twb nrog pw lawm tsam no ho yuav yuav kuv xwb no kuv xu siab thiab kuv txias siab lawm kuv tsis yuav. No ces tus hluas nkauj thiaj li teb ntua hais tias, Txhob dag dag li koj na, tsam no koj tsis xav yuav kuv lawm ces koj nam hais ub hais no kom koj txhob tau yuav kuv xwb puas yog? Koj tsis nco qab cov lus nag hmo koj cog rau kuv tag lawm los? No ces Xwm hais tias, Ob yawg, neb txhob ua li neb rau kuv, neb pab kuv thiab mas. Nag hmo peb twb sawv daws tau loo na no los ob tug phooj ywg Koob thiab Npaj Nkws tias, Tsam no ces wb tsis paub koj na, plaub yog koj plaub, koj hluas nkauj yog koj hluas nkauj ces zoo li cas los koj lav koj, koj yuav koj na. No ces Xwm thiaj li hais tias, Li cas los kuv tsis yuav yog li ntawd na. No ces tus hluas nkauj ntawd tus nus thiaj li hais tias, Yog koj tsis yuav ces hu tub ceev xwm tuaj xwb, tuaj txog seb tub ceev xwm hais li cas xwb. No ces Xwm xav zoj ib me pliag, Xwm kuj ntshai tsam ib me ntsis ho raug lus thiab. Ces Xwm thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces yuav los yuav. Ces tus hluas nkauj ntawd tus nus thiaj li hais tias, Xwm tus hluas nkauj ntawd tus nus thiaj li hais tias, Yog hais tias koj yuav no ces txawm yuav zoo coj mus kom txog vaj txog tsev txog niam txog txiv xwb ces tsis hais dab tsi nyuaj. Ho yog hais tias koj tseem ua dog ua dig ces tsuas paub hais tias yog koj xwb. No ces lub sij hawm ntawd ces Xwm tsis pom qab yuav ua li cas li ces Xwm thiaj li tias, Yuav los yuav, yog li no ces kuv mam li yuav lav txhaum rau koj ua dab laug. Ces Xwm thiaj li pe tus dab laug ntawd ob pe tag, ces Xwm thiaj li coj Xwm tus hluas nkauj ntawd los yog Xwm tus poj niam ntawd los tsev. Ces lub sij hawm tus Xwm coj los txog tsev ces coj los txog, ces Xwm hais rau Xwm niam thiab Xwm txiv hais tias, Niam thiab txiv na, kuv tsis yuav neb tus nyab no na, vim rau qhov hais tias npawg Meej thiab kwv Koob nkawd twb nrog kuv, peb peb leeg nrog nws pw tib si lawm, yuav kom kuv yuav ces kuv xu siab rau nws lawm, kuv tsis yuav lawm na. Xwm niam thiab Xwm txiv hais tias, Twb kom koj ua li ntawd, ces tsam no ces twb coj los txog tsev lawm ces li cas los yuav, rau qhov hais tias koj niam wb yeej tsis xav kom poob nyiaj poob txiaj, tab sis mas koj twb ua li no lawm ces thaum twg los yeej yuav yuav nyab, ces tsam no zoo li no lawm ces kawg yuav xwb. Ces Xwm tias, Kuv tsis yuav na, tsis yuav leej twg kom koj mus thab no. Ces Xwm niam thiab Xwm txiv hais li ntawd ces Xwm kuj tsis pom qab yuav ua li cas li. Ces Xwm thiaj li lam yuav. Ces Xwm yuav ces Xwm coj nws los txog vaj txog tsev ces Xwm yeej tsis nrog nws pw tsis ua nws li lawm no na. Ces lub sij hawm no los txog ntua xwb ces hu xov tooj rau cov neej tsa lawm ces lawv kuj hais tias kom peb tag kis ua plig tag ces mus ua tshoob xwb. Ces ua plig tag mus ua tshoob los txog los Xwm yeej tsis nrog nws pw. Xwm yeej nrog nws pw los Xwm yeej tsis ua nws, yeej tsis deev nws li lawm no na. Ces Xwm thiaj li ua li ntawd los tau muaj ib lub hlis ntau tom qab ces nws kuj hais tias Xwm tsis hlub nws ces nws yuav nrog Xwm nyob tsis taus no ces nws hais li ntawd rau Xwm. Ces Xwm kuj hais tias, Kuv ces yeej txias siab rau koj txij hnub es koj nrog peb peb leeg pw tab sis mas koj ho dag hais tias kuv ib leeg nrog koj pw xwb ces kuv tsuas yog lam yuav koj raws kuv txoj kev txhaum xwb. Kuv yeej yuav tsis muab txoj kev hlub rau koj lawm. Ces Xwm tus poj niam kuj chim heev ces Xwm tus poj niam kuj mus hais rau kwv rau tij los Xwm kuj yeej hais ib yam li ntawd thiab xwb. Kwv tij kom Xwm pauv es cia li los hlub txwm tus poj niam thiab xwb no los txwv yeej hais tias kuv yeej yuav tsis pauv kuv lub neej no, vim rau qhov hais tias peb peb leeg twb tau deev nws lawm ces kuv xu siab thiab kuv txias siab rau nws lawm ces kuv yuav tsis yuav nws. Ces kwv tij neej tsa sawv daws txawm hais tag los Xwm yeej tsis pauv li. Ces los tau twb yog ob lub hlis tom qab ces Xwm yeej coj Xwm tus cwj pwm li qub xwb, tsuas yog lam nce txaj pw ua ke xwb, Xwm yeej tsis ua nws los yog tsis deev nws li. Ces zoo li no ces nws thiaj li nrog Xwm nyob tsis taus ces nws thiaj li khiav. Ces nws thiaj li khiav ces Xwm thiaj tias yog nws tsis yuav los kawg nrauj xwb. Ces lub sij hawm no ces nws kuj hais tias yog nrog Xwm nyob los zoo li no xwb ces nws xum tsis yuav Xwm thiab no na. Ces nws thiaj li hais tias yog li ntawd ces nrauj los nrauj, ces Xwm thiaj li muab Xwm tus poj niam no nrauj lawm. Ces lub sij hawm thaum nkawd sib nrauj tag no ces Xwm tus poj niam no kuj rov qab mus nrog neej tsa nyob. Ces nws kuj rov qab mus yuav dua ib tom txiv thiab kuj mus ua neej ntsiag to lawm thiab. Ho nyob li ntawm Xwm no ces Xwm yuav poj niam ces Xwm tus hluas nkauj uas Xwm hlub hlub nyob rau nram Xwm lawv zos no ces kuj ho tu siab nrho thiab twb yeej xu siab txias siab rau Xwm lawm thiab. Ces nws kuj mus yuav dua txiv ib lwm thiab tab sis mas lub neej los kuj ho mus tsis kawg thiab, tau tus txiv tsis raws siab xav thiab, tau tus txiv quav yeeb quav tshuaj thiab no na. Ces nws lub neej los kuj tawg zoo ib yam li Xwm lub thiab, ces xyov yog npam raws li Xwm nkawd tej lus los xyov yog ua li cas no na Xwm hais na. Ces nws los kuj ua poj nrauj, Xwm los kuj ua yawg nrauj, ces nws kuj rov qab los nrog niam tais yawm txiv nyob, Xwm los kuj ua yawg nrauj thiab xwb. Ces lub sij hawm no ces Xwm thiaj li los hais rau Xwm tus qub hluas nkauj hais tias, kuv thov txim yav tag los, vim yog kuv yog tus rhuav txoj kev hlub thiab kuv tsis saib khav. Kuv taub hau ncaj twg mus twg, kuv pom tus twg zoo ces kuv mus thab tus ntawd es kuv thiaj li muab txoj kev hlub rhuav. Ces Xwm tus qub hluas nkauj no thiaj li tseem tau quaj ib pluag rau Xwm tag hais tias, kuv yeej tseem tu siab kawg hais tias kuv lub cev nkauj xwb kuv muab rau koj tag. Txhua txhua yam kuv ua yog ua txhawm rau koj tab sis thaum kawg koj ho muaj dua tus tshiab koj ho yuav lwm tus. Kuv ces twb xav tuag xwb tab sis mas tuag tsis tau, kuv thiaj li mus ua kuv lub neej yuam kev tshuav rau koj. Kuv yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj los nyuaj siab ntsuav, kuv ces niaj hnub nyob nrog kua muag xwb. Ces Xwm thiaj li muab nws rub rhe los puag rau Xwm lub xub ntiag hais tias, kuv thov txim yav tag los thiab thov txim txhua txhua yam kuv tau ua rau yav tag los. Txij hnub no mus kuv yuav rov qab los hlub koj thiab yuav yuav koj ua kuv tus niam tsev, kuv yuav tsis dag koj. Ces Xwm tus hluas nkauj kuj hais tias, yog li ntawd kuv twb yog poj nrauj dhau los lawm, koj puas xu siab rau kuv mas? Ces Xwm kuj hais tias, txhua yam yav tag los kuv yog tus txhaum xwb, kuv yuav tsis xav dab tsi rau koj, tsis ntoo nqi dab tsi rau koj. Ntawd tsuas yog txoj kev npam raws li kev cog lus yav tag los xwb. Ces Xwm hais rau Xwm tus hluas nkauj li ntawd tag ces Xwm kuj rov qab los mus tsev. Xwm kuj los mus hais niam thiab txiv, tuaj mus hais Xwm tus qub hluas nkauj raws li poj ua tseg yawg ua cia, raws li peb Hmoob txoj kab tshooj kev kos, ces Xwm kuj rov qab yuav Xwm tus hluas nkauj uas nyob ntawm lawv lub zos ntawd los ua neej txog rau niaj hnub tam sim no. Ces Xwm thiaj li kom kuv muab zaj dab neeg no piav pub rau sawv daws tau mloog es kom txhob ua ib tug neeg zoo nraug zoo ib yam li Xwm tau ua yav tag los ntawd, tsam ua lub neej yuam kev tshuav zoo ib yam li Xwm no yom. Yog li ntawd thov ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom phooj ywg thiab tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov tub hluas sawv daws kom xyuam xim tsis txhob ua li zaj sab sij huam los yog tsis txhob ua li tus phooj ywg los yog tus kwv Xwm ntawm no tsam ib me ntsis txog thaum yuam kev ces yuav ua neej los ua tsis tsheej, yuav ua dab los tuag tsis tau yom. Thov ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem muab lub sij hawm mloog kuv los txog thaum lub sij hawm xaus nkaus no. Thov foom kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nrog rau nej lub hauj lwm thiab muaj lub dag zog khov kho mus lawm yav tom ntej xwb.